Atika nggak mungkin itu, anakku ada suaminya tahu. Jangan gitu nanti besanku pikirannya aneh-aneh. Hanya sekedar konten itu. Oh ya Bu Starla, iya. Iya betul. Apa Iin? Nyantai aja In. Iya Yusni, aku sendiri. Aku sendiri di kamar. Iya, Ila Chan. Nggak apa-apa, nggak cantik. Maknya artis, emang kalau maknya artis emang harus ngapain? Hai Cimot, I love you. Spill kukunya Mi. Ini yang bikin anak gue nih Yesa, worry di daerah dan Kumala Lagun. Kakak apa kabar? Baik. Iya gue barusan gue ini emang Cin gue agak kurang tidurnya pas dari berangkat Kuala Lumpur udah begadang ya kan, sampai di sana banyak pekerjaan kan, begadang ini ketemu apa temen-temen di sana, jadi agak pulang tuh agak kayak flu gitu. Yang kena flu gue, Egi sama Barbie Kumalasari. Ayolah ketemu ngomong doang. Males mau ngomong doang. Hai Francisca, salam dari Riau ya. Halo, aku juga anak Riau. Dulu aku kecilnya di Riau sama di Tabegadang di itu Kumbuh. Ini sih lebarannya kemana aja Mi? Ke lebaran aku nggak kemana-mana, aku nggak boleh keluar dari rumah karena aku pulang dari luar negeri flu. Mereka pada takut, jadi aku di rumah aja. Di sana banyak anak kecil, terus ada adikku yang lagi kena ginjal itu kan nggak boleh sembarang, jadi aku nggak boleh ke sana. Jadi aku sendirian aja kemarin di kamar, tapi enjoy juga tuh kan, video call juga sama mereka. Rumah sebelah mana? Rumah sebelah itu rumah inti di sebelah. Bunga Kartamulia, halo Mam, halo juga. Iin, ada deh, mau tahu aja. Deket banget, mundur deket banget. Gue tahu lu lagi ngerekord tuh ya kan. Halo Cis.
Cibubur. Pacarnya siapa sekarang? Mi ada 5 pacar saya, gimana ya? No komen, itu sih derita gue. Masa bodoh. Iin, I love you. Mwah, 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 mwah. Berondong kumpul di sini. Ada aja kalian, ada Rara. Alpok gordeng pintu. Kenapa pintu itu? Horden yang itu emang harus diikat-ikat, dia ada talinya. Ribet. Udah berapa kali putus tuh horden. Iin kepo banget sih Iin. Aduh, I love you Iin. Buat Iin pipi kiri, pipi kanan, buat jidat. Peluk dari jauh buat Iin. Iya Ping. Iya Iin. Dari kemarin aku di ngomonginnya yang nggak enak mulu, kayak orang bodoh. Aku udah kayak gini, kayaknya aku nggak ke dokter, aku nggak ke rumah sakit. Gue rasa uang yang gue habisin juga buat gitu-gituan gue lebih dari gaji lu sebulan kali. Udah saking udah keseringannya ke sono. Kenapa? Gue sebenarnya nggak mau ngomong kayak begini tau, tapi kepala gue kayak dicongkel-congkel sama dia, jadi gue puyeng.